Ereyo kwa bekire simu yao ime. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Benki ya mwanchi umurigereri begetaseni kia Ndizi TV togo kwarigani ime Emanyie Jumatato. Chitariki 13 anene imense ya Kenya asensengime ariko bayigucengera obosimeki bwemete. Abamenyi korora chinsemo ao ni gobeso kiagati ya umara ibwensa sogosimeka emete. Chitariki 13 kerobono togo kwarigani ime Emanyie Jumatato enseyemo iri tokumanye buna nara ya kubwatera nabasaki baito twabere togo sangirira ritkori igimana korora chinsinyo ao nago kwariganiria asenchera ere yubwikirano. Togo kwarigania korera litangani piti gatunyare konyanyora asenchera ubwike mali togenda tukabato gane kurasi getaseni kia Ndizi TV. Mnerekerenga kiumura ibwensi asika kimia getano metechi bilioni 15 simekwe alitukolia lero kerenga nkero kimetechi milioni 150 nduna Ndizi TV twane kina tigatosoka isiko twaena niremete kurwa sande na lero rinde twarana tigatoikega ibeno getaseni kia Ndizi TV kubwatera nabamenyi be wodi ibeno asumuro buri bwo kwene kiabuna emete anyale ko bayigosimekwa. Nataka kusema kwamba hapa Nyamira tuko na mvua, tuko na mchanga mzuri, tafadhali tupande miti. Na tukishapanda miti, tusipande tu, tuchunge hizo miti. Liraba nerigi ya embura neisaine tusimeke mete abamenyi be county ya Nyamira baboliwe. I would like to affirm Kenya's commitment to ending plastic pollution. We demonstrated this commitment with a ban on the manufacture and use of polythene bags in 2017. Serikali yabekire umurobure bwo gukora obutumeki bw'emipira ya plastic omura ibwense Dr. William Ruto otebire. Mwanchi umurire ya yomanaenda mange to kwarigani bono tukumanye asenchera ere yubwikirano sensemo ya Facebook na bagotanyara wetera Ndizi TV News Digital. Awe wetera sensemo ya YouTube Ndizi TV News na boigo nyora wetera ase website yetu ya www.ndizitv.net. Oria okaine kiachipi chaneli ogitia goikeire niga kurukwa Petra Mukeira ere tariane Everline Osero. Aboigo to kubwatera nere Joshua Auta wetera se omuno be manyereri terane kurukwa Josephat Amisi. Mwanchi umurire to kwarigani ime Emanyie Jumatato to yachaka senchera ere yobwikirano awase bikora byo kwerusya bomoyo byarokanire comment kana ase ebirengo byaigoro ebigendera konekiwa ase chinsemo ime yense ya Kenya anene ase orogongo rwa Gusii chinga kibona okoboria kogenderete korwe wochia sabanto korigia chinchera achio wetanga korwa se makongu ayo irira banke babo kwerusya obomoyo aya nigo achire magiga yo musa oyo mokorwa kweruta egesima imekorwa asensema ya muitunye wodi ya kemera na onyana bonigo omosaki oitwa mangana maye Brighton makore nyara ko bagwikana na sensema ina gutwariganiria orogotiro kubwatia amate eyemo na banyakenyoro korwase kenyoro gya gikonyi iye gotoka subrogation ya muintunya kiango location as manga sub county county Nyamira niko bare no moichano na makumia magega yo mosae bwe amate yo kwerutegesima asanyora makweli aye litiko lialero gakwene kiege korekwe no mugambi ibwenseme yo choni saboke oyoteruna nikanyora linganelio anenekero bari gosimekemete anekero aderuna kolengana na nyora mangana yo lirojiria nyombana lilirira omusao yukwe rutegesima asanyora amakweli aye otwarenge aso gosimekemete ni director ye president yaba manga sub county
Nanya resime uroso motureti ono antena mwana wa Vincent Clinton obiero irutire Kisii ayi muburu ingikia nge kosi usingi kiamo ga antena walikuwa bali abomane no mumino ngara bomana no mumino ende ngiye ya ira iyo chikuma ga kiba ndani ya Kisii Mugambio yukuru asenseme yibono nigasemiria bamenyi kuru asenseme yogote irusi omoyo anekero amangana nyarega kubakongera ase enseme yo ndana ade abande kenyere n'ibinyoro byonsi ngerina ekaro kwanyoro obokong yegote hano utete kuyita obokong uno utiko obokong instead ngendo orangiria urikia basani ona abayibuli bawo somro bamino soso bamino bate machando bagokonye bakoye otenje wenda gokora kubugo yiko sari umwe obusi omuromo abo nyagosira nenanyaraka ukwana akibanyore ngane yo iguru ya omuromo abo kweruta ase egesima to wagiro simi omumuro yo guri gesima ntwale ngawe ina magana agoje mubasuka iguru yengana gosumo muro yinko sinyana bale no muryoye omuromo abo nate ababuna babere bagosumbwana kolende embaka giretigo singane inero yerira onyaraga kweruta ase egesima Ubere onyagosira nigo rusiwa asensemeyo na koirwa asengendu asebono ya mateyo ya jakire meroberio yogo chikomoyania nyagosira ibingati yebikorwa biribenyare bikwendekiwa asorongo ruhogusi asabantu bakwerusia obumoyo nabande bakwengenta asabande bagotumeka chingoli gosabande bakweruta ase ebisima Goriboto jikatoseni Ndizi TV koru ase wodi ya kamera Ridariane Brighton Makori Mbiamono morikeito Brighton Makori ase oroboti ururikirano nigoto kwatuke ngora ya bene gochiase eyamate iyo musauyo nengana yo gukumia sana ikira basai baitu bagende tukabakurusi bugimanene ime yorogongora Gusii Togutigana nayo turigererie ayaringe tobosimeki wemete anene mense ya Kenya nigo lyarenge rituko lyomutimo kwa saba Kenya kubatana na munabarai banyarako bagwesokia na kwenekia buna banyarako bagusimeka emeteme county ya Kisii nigo abamenyi banyarako bakomera na ase ebituno byansaria ase banyarako bakorawa no muriki botambe korwa ase wizara ya ICT Edward Kisianyi oibo igo onyarako bagosegeta abamenyi korwa ase county ya Kisii banyarako bakogendera gusimeka emete asomego yobo igo nigo omo county commissioner we county ya Kisii Tomanjere na boigo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati baba gwekirana awase obwamo n'abananchi batira gochia ase ebitunu ebyo ndagosimeka emete ekera abananchi bagenderete gosegetwa kwenekia buna ngosimeka bare emete imeyense ya Kenya omoriki oitonde mo Steven anyarako bagwekirana ase ensemenya gutwarga ni roboti asenchire wime Ensemo ya kibuteme ya bonchari nigo mwega boko chingali tukorio bosimeki bweme togendererigwa omwego ikiranwa na barai augati yabo omo PS woboraria Edward Kisiang'anyi omo governor Simbarati Joash Mangi aba waziri be county aba MCA ebyombe au amona abamenyi Kongera siku ya kuhimiza miti yetu, siku ya kupanda miti yetu. Sana sana hiyo miti yenye tunaita eucalyptus itolewa kwa maji, lakini kwa vile Kenya nzima ilikuwa ichapitisha mswada kama huu, ilikuwa ni vigumu sana kwa kaunti ya Kisii kung'oa hiyo miti kutoka kwa maji. Kwa hivyo tunakuomba kama inawezekana Kenya mzima hiyo miti ing'olewe kutoka kwa maji. Kuja hapa kupanda miti in line with the president's initiative to turn our country green. Tafadhali Mheshimiwa Simba, this is your time and your debut. Wakati yetu ilipita, this is your time, we will support you. Do your part, ndio tuendelee mbele. Leo tuko na sherehe ya kupanda miti. Mlima ni ule, lakini ukitoka kwa huo mlima pia panda miti yako 10 kwako. Ojo sipeke mete kwa bane ayonyo orto wati mot ayoja ko ruskingo mambi so kero monda simeko motoye emete boye abana basimeke abayori basimeke aseri bagalire
arati nago kero muroberi bweri tuko asate be serikali ye county nebe kegosire meroberi bune yeiga erengete kurende bintu bitoncho kanaine wetera gosirana amone byombe au amone serikali enene. This season, as a county, we have been given a target of 100,000 seedlings to be planted during this launch and the prevailing rains. We have already overachieved the target by distributing for planting 102,000 trees seedlings for various varieties as follows. In Saria, 2,500 seedlings, Nyangweta, 7,500 seedlings. In other sub-counties, 92,000 seedlings. Let me take this opportunity to stress that my administration is committed towards environmental conservation, forest conservation, and overall fight against climate change. Plant these trees, but let this planting of trees not be the beginning, the end of everything. It must be the beginning of everything. You must continue with this exercise. The community members wale watu wa hapa tukipanda miti mchunge miti. Ensemo ya yomogeni bwesiko nigomo PS Edward Kisii and Nyamira abori ogokea kwa mabirere ya kisiasa ime ya Kisii asa abori abarai gosikana. So this segmentation of our leadership and our people is not good for our country. We shall have another time to do the contest and go back to the people to ask for their mandate. But as long as we are here now, whoever is the MP is the MP of the people. Whoever is the governor of the people. We have a duty to unite our people and work together with our people to make sure that the government agenda is achieved. Magega yebi karo asegeti gia kebute niga barai amona bamenye bagende ya mase getunwa giansaria asomoro beli bobo simeki bwemete. Kuripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya Nsaria ebunge ya Bonchari county ya Kisii edietariane Ndemo Steven. Miamono marikeito Ndemo Stephen ase oroboti ururikiro nomurobere bwego bomusmekie meteni gobago korekana ase county ya Nyamira korawa nomo waziri o social protection Florence Bore nabo igo mugavana we county eyo ya Nyamira Amos Kimuo Munyaribo oyo baga kora umurobere yo ase Chinsemecho. Okwana se omuyega oyo nigo omugabano oyo Amos Nyaribo nyarako bakoburia abamenyi be county ya Nyamira banyarako baba gutigana no bosimeki bemelinga mumbale bale ne chindoche hasate biringo ya nyarako bage kumusa macha mangena koirara gukamukia chindoche aime county ya Nyamira. Baigo omo women representative korwase county ya Nyamira Jerusha Mumanyi omobunge okitutu masaba live gisairo omonogeri webunge ye county webunge county ya Nyamira igatia baraibande ni babwaterana asomoroberio yo asensemo ya Nyaisamanga ejo gotoka sebunge ya kitutu masaba. Job mangina nyarako bawikirana asomo yego yina gutwariga ni roboti rokobatia. Ekero ensi ya Kenya yatwara lituko linene gosimeka emete county ya Nyamira tetigiri maega ase omoyega omonene oaliganigwa ase sukuru y'oboroso ya Nyaisamanga. Asante sana. Thank you. Igatia baraibakirana aroro no mwaziri otenenerete orosagero Leban social protection Florence Bore omoriki obotambe ase wizara eyo Joseph Motari omugavana we county Nyamira Amos Nyaribo omoteneneli bwabangina ase county Nyamira Jerusha Mumanyi omubunge okitutu masaba Clive Gisairo nabaraibande. There's another one. Okay. Run to this one. Esegeto enenenjarwe gase abamenyi gosimeka emese chinga kechi chemura elinde wetanga korwase obobebogocha wetera asogonchelia kwelire. Mumeona janga ambalo tumekuwa nalo la kiangazi. Kwa hivyo mvua imekuja, tutumie nafasi hii tupande miti ili tupate nini? Hii kiangazi tu avoid. Kwa hivyo tuendelee na hii kazi, tupande mti. Ukikuwa na sherehe, panda mti. Kitutu Masaba, we are going to do our best to ensure
the government target is achieved. Pale through CDF huu mwaka peke yake nimepanda miti 1500. Popote ambao watu wanaishi, afya yao itaendelea kuwa mzuri kama mazingira yako mazuri. Kwa hivyo serikali yetu imehimiza sana ya kwamba lazima tupande miti. Boigo igatie chinsemo bacharira nechera y'abana ya manga na gutwara umusangerekano asegeti kyamanga asebaina na emete. Mmepewa milioni ngapi? County Commissioner 4.3 million. Hiyo kwani watu ya Nyamira nyinyi ni wangapi? Mimi najua nyinyi ni watu wengi. Kila mtu apande miti 5 tutakuwa tumemaliza hii kazi. Umuhimu wa kuchunga mazingira yetu. It's a collective responsibility to ensure that our environment is protected. Tuchukue fursa ile mvua saa hii inanyesha kwa wingi ili tuweze kupanda miti na kukuza hiyo miti ili tuweze kutengeneza mazingira yetu. Ensemo yaye omugavana bwe county Nyamira narwa ekuro entindi gutyase bali basemegete emeche melingamu angene chindoche koyorusia aroro osembache kwilerwa egechambo kiryo guchakera omotyenyi oikomina kabere omwaka oyo ototaitwirania mache ase chindoche cheito ende njayo katokoirania mache ayo abana base kora chinchangana nchiri chiasirete kororoche nokorusie meringamu roche ochakira omotyenyi o December ngwanza tore kobutore mete roche igori obwate mete mbuyana oyechweri mapema ekiagera kero togocha twaetiriri chiko riragosibechera ositobutore mete toechukuru kero ensengima yabage guchengira lichiko ligosimeka emete abamenyi be county Nyamira mbatigiri maega ase baba bagosimeka emete chinsemo ao bingo reporter ya Ndizi TV korwa segeti Kyamanga Stadium Job Maangi. Mbiamono omuliki oito Job Maangi kurwase county ya Nyamira tokwirana ime county ya Kisii togenda takoba tokoligereria anene ogochengera kumurubere bogosimeka emete chinga kensi ya Kenya leko bagochengera igetaseni kya Ndizi TV boigoti Kenya leko bagotigwa maiga chinga gati y'abakori emeremo bakora wa amono mu manager John Kebati banyara ko bagwikirana se ward area ya Ibeno eligosanga amona bamenyi elio kweneke ngabanyara ko bagosimeka emete. Gukona chinga kecho omo MCB ward ya Ibeno Steve Arika nigaboria abantu kurinda emete nabo yokogendera gosimeka emeterio kana tarikoganya ritko buneriga. Omosaki oito amangana maye Brighton makorera nyara ko bagosanga amona intwe orobotiro kubatia. Nenjere ya moyo ikiranie ndoto y'umurayibwenze yo gosimeka emete bilioni 15 wiko mwaka bigirubere nemeronke 3 na ibere nigo egitaseni kandi Steve twenda wikase ward ya Ibeno asetwana nemede asinjira yo gosire ndoto y'umurayibwenze ingana yanyara gosirwa no MCB ward yo ya Ibeno Steve Alika mwaka buno harire gocha mate twarasimekire mete menge zaidi ya 14 ase forest ya itogaiga na ende ngwakire president itombi yamono Dr. William Ruto asogotebanga emete nemiye ikiagera omotoko simeka lero ochegokonya egesaku kiamambia boigo Steve niganyarire kagosegeta abasemi abamenyi be ward ya Ibeno kwene kibuna igongo te abantu baminto gosimeka omotitari egasi no kurinda igo motego simekiru nyogitere egere nande chombe motika chitiringe emete nemete yemilinga mu mosimeka seroche mono ekogera yekunywa mate yakora. Douglas Unjali no mochivu kurwa sensemo ya Ibeno. Tunashukuru serikali njato etemete tonyale gosimeka emete I think ase ward ya Ibeno bona emete twa ikiriwe simeka gase litukuri ara era bachirufubere. Tunashukuru serikali ne timu ya Ndizi TV atomendere metende itwanyale gosimeka twasimekire bigatonya kunyerenda nande guchimotu nyara gotokonya boigo Steve ni gatogire getaseni kende Steve anene sokwena na emete yo ase ward ya Ibeno nondo bwata soro bagosimeka rone kawa simeka na afukatu igonero gwa simekire kwira nande libageriga ngwakeranga Ndizi TV ngambiamono na barabu ase management yabo kolenta emete ase ward ya Ibeno nande baraitira sande na intuko ngaki gutonyura asokolente emete yi esimekwe. John Kebati ni manager
yegeteseni kya Ndizi TV nere nabwataya agukwana ntuna Ndizi TV nigo twabwatranire ne ward ya ibeno elio gusumike mete gaiga ntwacha ne mete talimeke na ibo igo chisemo chinde nkire twainanire mete twarana mheshimiwa Steve Arika obeire gago tusira se television ya Ndizi TV agocha chi interview na mangana mange no negative kikenya ntrago twabere togocha chinga gichi nyinge asenginje yoko bwaterana mete no twanyisimika mna mwego mo MC ateba mete no kurendwa bakekine elinde echegotoa matunda chinga kikobwatia igombia mano kigima twabwaterana no mheshimiwa Viki Onderi elinde kwane kia numurobelio bwensi pibo konyore mete na konyereta igoikagaiga ne chinsemo chinde chinyinge oikiranire bamenyi benseme beno baigo abarabunigo banyarire bagotogyo murobelio yo asibateruna naira ni rimbiya mono oso mugambi Steve atarente mete twajiri gusima gaitarike itoira ni rimbiya mono na ndi Steve twabatebiri rimbiya mono ase mete mwatomentire mete mine asimekuru tonyerende na ndere ndubuya chomenje base konyesaria ngambiya mono aso mheshimiwa Steve Arika lere ngakie ibuna tugusumeke mete ya toko mwakira ngambiya mono na boigo igoro kurugoro igato kumwakira mbiya mono president yeito igongwa kere president yeito William Ruto ngambiya mono sana asemere memi ya kolire yogo toletera emete na boigo tinkweba station yeito TV yeito ya Ndizi TV ige ya kolire merememi ya asoko toletera ge size kiali tukulia rero twasimekire emete na ande emete nere korwa mbengia emete nere kolete mbura moise koligereria ese emete etari mbura teri gotwarora bono gingo bainyori ng'abantu ba minto na bari more chinka simeke emete nyore emete tobwatia soko simeke avocado nere rato egento digere tokonya kenseye ine njere yemo yense ya Kenya gosumeke mete une ndoto yugwikirani na kurigereria ogochenji kwirire ngori botere utasendi Ndizi TV kurwa se wodi yebeno redariane Brighton Makoli Miamono morikeito Brighton Makori ase orobo tiororo ikiranu nabamenyi bensemo ye sublocation ya Turwa yotoka se ward ya Masige East bakora wano MCB ward yo Michael Mutumeni go bagenderia umuroberio yo bosmekwe mete oyo ikiranwa ose umuroberio bagokorekana asenya gitari ya Kionyo Kaukwana nigo omwemsie oyanyara kobaga koria eiranga nachikobaga kwene kyonyale kobaga gusira chiskuru chonsi me ward ya Masige East ende banyara kobaga kwenyara libagalio gosimeka emete enio elio kwenekya bona banyara kobaga kurwanye segio goncholeria kwerire Chinga kiecho Mutumeni gabaka gokwanira igoro yogo kina kwerigoririe binto asaru kuboria gochiase serikali nene koria chinchera erakianie rigoriria mafuta Julie Kerubo amona mange mono igoro yorobotiorwo Neri tukori nene rio basmeki bwemete asense yeto ya Kenya anene asensemo ya Gusii ibe ya constituency ya babasi ward ya Masige East sublocation ya Turwa mbaba bagusmeke mete wetanye mia asibaba bakora wanu MCA bwenseme yo umuske Michael Mutume serikali ya Nairobi na abakire serikali ya itenene kurauna William Ruto asogo tolete remete seitoga abe meteye taisane to ekire school gosikira umuntu lakini ekenene bago tosomi nkeringa twins to take personal responsibility yogo simeke mete seito era buna mure iga umuntu yo mune ishiringi sana isato ishiringi sato uno muntu yo mure ishiringi sato ngogorerande kiro umuntu emete barenga mure emete 100 okero umuntu kuruga ngumurande mete 100 kwa butero yomo simeke 5 kwa butero yomo simeke 5 togendere gutware nanyuko mubwakeire togendere gutware mbure kwanyore kitoko nyore ke twatume mumbasa kuna chamono anno tote tusimeke wakaewe kyo motesimeka kwa na watu kutawachaje kuma kyo yoki maambi umwana yogukina kaja kumana kyo motengo simekuore Obasmeki bwemete yo ni goba gokorwa asenya gitari ya Kionyo bakubwaterana no munyagitari moneno Kionyo abagambi kolchi location amo nabananchi Leo ni siku kuu na siku hii tumekusanyika hapa kama viongozi na mwito wetu ni kwamba tupande miti. Serikali kuu imetambua siku ya leo tarehe 13
kwamba kila mtu apumuzike, na kupumuzika ambao tunaenda kupumuzika ni kwenda kupanda nini? Kufikia mwaka wa 2032, that is 2032, as a nation we have a target of 15 billion trees to be planted in this nation of ours. Omoske mtume nigo agokera rithkeri asagwa kera serikali ya nene mono na kurwa obosemi igoro yobuya bwimete. The food, they break air, they purify air. There's so much that we get from trees. And having this as a public holiday, I know the government has lost a lot of billions in terms of tax collection, but still we are gaining a lot in trying to redeem our environment by planting more trees. Waigo abamenyi benseme yumba babakogokera obosimeki bwimete ase boigo bakolera oborendi obobe bole chinsemecho ase bagosaba serikali enene amoneri county inyare kubwaterana elindo koleta oborendi boisaine ensemeyo Abana gaiga batakero komini kinya sawara kikonyu wamati nanya kora kinya sawara simeke ara kinya kimaja sekale ku tita nanya kora joma tinya sawara na jakonye manyonde gasie anda karna sabiro batenia na tiko manya sawara na kiyekora Gona amanye. Ono gaiga ukonyara squeeze nya sore kunyu. Mwaro chenga inende kiamana. Muri ukani muntanga gakino kwanarire. Inte kengiriki ya irangora. Ndori ko batebere. Echanga twate ko bakani mutagete ne ko ndunje ko bakana. Nyaga changa mo tenera mo ko someria ban. Yani kentun ke ora ko ora nyore be sa ko tani ko changa yo. Ngoripota rigeteseni yitokea Ndizi TV kwa chinsemo chia tura sublocation constituency ya babasi ndoke Juli Kerubo. Biamono omoriki oito Juli Keruba soroboti urwa senchere boy karanto tigarete asomorobere bobo simeki emeteni gobono abamenyu kurwa se sublocation ya Iranda abakoragwa amono mokonyi bomo chief Richard Nyonso nyara kobagakora omorobere oyo bomo simeki emeto nyara kobakorekana ase eskuru yoboroso ya Iranda. Nomurobero bagowikiranwa n'abantu abange abana abasaye naboigo abantu abanene abo bigo baba kwenyorera obosemye igoro yobuya bwemete n'abantu abo babwato bumanyi igoro yobuya bwemete. Omoriki oito Apolinari Zakama na nyara kobagwikirana so omorobero na gutwariganiria orobotiro kubwatia. Tupande miti, tuchunge mazingira. Maiga ya serikali korwali tukolio motimoko eliolire rero abakenya gosmeka emete. Nigo omokonyi bw'omugambi oiranda araba menyi bairanda ase obosumeki bwemete ase eskuru yoboroso ya Iranda. Marieta Charles Nyaoso mwasisa nchivu na sub location Iranda ya Nyakayo location Kitutu Central sub county Kisii county na lero no mako kuri lero wetera direct ye president na lero ya wedi kuri mo mutumuko ase nginja abantu bonse abakenya banali bagali gusumika emete na kulinda mazingira na inchi na bere no mogoko aso gucha kugwatesia omugambi wito n'abantu ba minto erinde so gusumika emete. Omugaka John Oburu oyobwate obomanyigoro yoboremi nigasemia abamenyi bairanda chinchera ao ekyo cyogusumeka emete munabono nebekira masakara ekerebekira masakara gisakweke na emete yoranyara okoraki oranyara kunyobogoria na ndonyerusi buya enchera yokorusi ororo oise koligereriga iga omotoyo twanyorusiri twanyusigurwa sa masakara orogo okobata lisakareri keren ime obonyumboro ekere kwabatire kwamanya kolirusiga omotoyo baiga kwanyuira ase getukokeri kwalemire esababu neye omotoyo emerande gosoka kuruma igo chokobari strained omoteto okina emerie bwatane lakini ekere kwarusiri isakareri emerie konyora ase gotara gochi abagaka nigo baerera obuya bwemete igemete ya naro ringa neche gokonya muno akegorie kegeke muno natwanye sime kama konye kiriri ngetogorete ono twanyorire kiriri nemete neche gotokonya mete tari muntu mecha gokonya na tokonya ntwe ali turaba gotuna bogocha nao ni muto ayomo okonya anyore bese ya nsuguma yake nekegorie kegeke na inu mete ne bakonye na bakonya ayomo
onyore kibao na bakurusi kibao bwagachire abasae na barabunigo besokia gusumeka emete abwase basemia abamu abomba tigara maega ase omoroberio yuo erdo ajira mo simeke emete anale ko ingo simeke emete tatu indire todo ngan ichigongo emete na bego ngonya agache nyomba ote abasae baminto nale ko to simeke emete mete na bera to kanyo chimo abangina na barabunigo bagokera egetambukiro gia serikali kosemia abananchi abwase boigo baboria abangina bamwabo gusumeka emete kiagera nkobakonyere chinko mete etari ngana bagaka boka bagusimeka na intu abangina tiga tosimeka emete ase ng'encho mono mono nintu togwota chinko korwa ase emete igorende bangina bamintongo bagani toimokerere igoro onye toigeti gosimeka rero mambi ende ororo hakikishe ng'a wasimekire omote ase ng'encho emete ngotokonyera ase chinko muna intu abangina nabo igo nonya na abana baito nabo togobeka ekemeri eke kiomote gochibosio nabo omote oyo ogokonya onyora obeire omanene oni wakanera omwana school fees bari batasumeka emete rituko ria rero nigo baborigwa kwenekia buna ngosumeka bare at the same time ngwa piri asa abanto baminto bonse to the general public ani tosumeka tio moterero oteme wiki yeto sto tosumeka omote ori omote no yomo na yo sibeke compound ya gosekwao asingi ncho gwikerania program eri president ya launch ngakiro montabe komote asingi ncho takonya mazingira yense komenta nayo niga abantu baborigo gotasumeka emetangena ase chindoche korende ase ebitunwa ko ochiroje rende mojo isimo ochiroje mwisimo jaiga ase ebitunu goro storwe ekiara mama etemeringa mwetu asimeka mono roje nkorusu gwero tonyo simeka roje na ndojo rusu bo nyosimeka ari aso kokonya amatukali mambe ko reporter ya Ndizi TV korwa sense moya iranda nchereta na Apolinaris akama Umuroberi obonyoni gokorekana ase chinsemo a imense ya Kenya ase umuroberi omonene bwa serikali obagokora wano muraiwense Dr. William Samoei Ruto omokonyo ya Rigathi Gachagua amono murugi bwa muraiwense Mama Rachel Ruto oyokorekana ase nsemo ya Q Wetlands imeye kaunti ya Makueni ukwana korwa ase nsemo ya Makueni nigo omuraiwense Dr. William Ruto nyarakobaga koboria abakenya banyarakoba kweneke barendire ebinto bitwetanaine gati ya bogo simeka emeteri kweneke buna na amacha nyareko baga kubucha imense ya Kenya asikirenga vyose lienchara. Kabla hatujajipanga na vile tutakuwa na chakula ya kutosha, lazima tujipange kulinda mazingira, ndio mvua ipatikane, maji ipatikane, ndio tuweze kuzalisha chakula. Kwa hivyo kama kuna mpango itakayochangia katika kuhakikisha kwamba tuko na chakula ya kutosha, katika mambo ya cost of living ni kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira yetu, maji ipatikane, mvua ipatikane, tuzalishe chakula ili tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo jukumu tunafanya leo, hii kazi tunafanya leo ya kitaifa ni kati ya mikakati ya kuhakikisha ya kwamba tunapunguza gharama ya maisha kwa kuhakikisha kwamba kuna mvua na maji, tuzalishe chakula ya kutosha, ndio tuhakikisha kwamba Kenya iko na chakula. So that is the primary essence of what we are doing. Na sote tumekubaliana ya kwamba miti bilioni 15 tutapanda. This assignment of planting trees across Kenya is not about age. It's not about religion. It's not about party. It's not about the area you come from. It is about us as a nation and our future and the future of our environment and the future of our food security as a country. And all of us must work together in concert so that we protect our environment by doing the necessary, planting trees, preserving our wetlands, making sure that all water towers are protected, are fenced off, so that we can have assurance of better climatic conditions, a better environment, we can have regular rains, we can have enough water, we can grow food, we can have food security, and Everline narolirenga
chiribot nyingi go chirengete kwenekia buna abakenya banyara ko bakwirwa na gusimekemete. Inyora negatie murobero ya serikali yokenekia buna emete bilioni 15 yabereke gusimekwa anena senchira yogo konya gutanga emechando gose gutanga mangana yogonchurira kwirira imense ya Kenya. Abagana to kwirana keta seni Ndizi TV ngambia mana so gweto mana kweneka Kenya ko bego sanga anena bamenyi kurwase wodelia ya ibeno kweneka abanyagire ko bagusimeka emete. Mwancho muri rero ikiraga igabano tutatogende ase omutimoko eri tosa sensemo ya kabere ya studio tumanyore Victor Sultani Obangi atumanye nara ya yatwariganeretie imeye manye chigosori tobasa guskare. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to wikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine vono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Omugorobo mwe mwanchu murigeria wigitasenikia Ndizi TV ngo kwaligania ase Emanyie chigosori kumanyali agente koreka anene korwa ase chinsemo ao chibirubu bye chigosori nga kyoroche abangeni go bawure ase nsemo yogo simeka emete korende toya chake korwa sensemo yumupira bwenkoyo bwase etimu ya Nyamio Bibo FC bono na bwo Nyangongo bebiminano via National Government CDF ase ebunge ya Bonchari etimu yonigo yagosoreti ase chi finali cyane yatigwe ase geti Keigonga ase baba ikorete etimu ya Itierio FC chigolibere ase yemo na kwenyorera obunyangongo bwa tournament yo yariganitigwe ne bunge ya Bonchari. Spoti, kuza kitu kizuri, kichwa kinauzwa kwenye uwanja na piga kitu refu. Haya. Pira wa kasi sana ukeza nengo bazire. Bila shaka, pira wa kasi sana. Hapa ni kama Newcastle na Arsenal. Atuliza kitu safi. Piga kitu ino kadaka refa anasema tule kazi. Atuliza safi kijana sana ndani mgongoni. Resha kitu kizuri cha kwenye kichwa. Tuko mstari wa katikati ya uwanja. Ametuliza safi na Nyoro. Yeye just nambari 5 mgongoni Mwitanunda. Anunda anatuliza safi kwa nani anaitwa Mandera. Lewis Atari Lewis. Kipa anasema hapa ni mwenzako ni katenga chaka la Simba. Just nambari 13 mgongoni just nambari 13.
gokwana maiga yegosori y'umubungo bonjari Dr. Charles Onchoke nigo agokerete bonsi abesogetie koene kingango gosoriwe abali ase tournament yo na koiranira ngambu ya mono buchi ase serikali ne ase kinganjagia CDF ekyo ebunge yatumegete kwaligania tournament yo ase kirengagyo koene kingango siravale ebiyegwa anene korwa ase ebinyoroime Wengine za kando kufanya michezo ya soka mpira wa mkogoro kabla timu ya Tomese Ward Johnson ya Bonchali kabla timu ya Emanyie ya Waswati Chris Stewart Johnson ya Bonchali gomo timu sana Tomese Ward Johnson timu ya Mongebe wase mipango ikanyara katobole mipira kwa youth team ya kabisa maridadi kwa michezo ya hali ya juu sana wabawokia timu ya Tokoliga na UEFA Man U Arsenal Liverpool tuwenyeje juzi ya wachezaji na wale wanao sana au wake koyo ya kabisa ya kimataifa sabana digeje gari ya wachezaji wako ngwaiga wao njali there's no need of another time Man U there's no need of another time injuga ya wao njali usia wa wale kama kweli kweli talante ni yosho bwate gena mtu basongo bwate ba go forward. The sky is the limit. Kuma nyamika yokorera ngore talanta yao usemani yu usena Arsenal usene timu nyingine kije mmoja the Liverpool na kogenda onyesha bana kuma yanga kikira ngo ikinga gokonye nano ya gokonye wakira satambe tama iko tawo cha ya talanta ni osubwate to yesegeta romokia eteme kabe disciplined ni jinsi tinga kichiaye esoke kuraso kama drama talanta yayo bijane linga ki ndiko da chingaki oite mane soke onye exploit onye tumeke bia egokonye ekoimokigo gotigana nenkoyo ase ebunge ya bonchalingo ile ase ligi ya FKF ensemelia ya National Super League ase chigosori ochanet we litkolegoro chingaki timu ya Gusii FC 8 karanete ase egosori yabo chingaki Madara United egendete kora ligi yo ya National Super League egati chigosori chanet we litkolegoro ngamo ne timu ya Naivas yabaliganetwe amona Mombasa Stars kolende ekabayikora chigolibere Senogo chingaki Rainbow babaliganetie Mulembe United Mulembe ekabaka AMO Sibusa Silibwet ekabaligania Luanda Villa Luanda yabwete gosori yo segoliemo Sibusa Kibera amona Gusii FC Gusii egata tiegete segosori yo koene kia Kibera kwa gwa obuwe chigolibere nechi pointi isatu Migori ekabaka timu ya SS Assad chigoli sato ase AMO Wanchumuligilia inyorago ikirabono ase ligi ya National Super League timu ya Madara United nero egandete kora ligi yugotigana na hiyo tosoe ase ligi ya KPL abwase ebinano evi au ya negative weekend ye ase timu ya Shabana ya negative obo bwabo bwakabere ase ligi ya KPL gosekorwa eso ase ligi ya KPL maiga yoko baikora timu ya Nzoia Sugar chigolibere ase yamo boigo minano ombia negative ase weekend ye chingaki Gor Mahia bagosoletie na Muranga Seal bagasoka makali yogotabekana goliende Kariobangi Sharks ikagosoria ne timu ya Bandari ekabwa chigolibere Senogo KCB ikabaligania ko baikora isatu Sibosa Bidco United Leopards amona Posta Rangers bagasoka makali gotabekana goliende Shabana bunaiko gotebya bagaka timu ya Nzoia Sugar chigolibere aseyamo chingaki timu ya Tusker yabaikolete timu ya Nairobi City Stars chigolisato ase yemo negati yebinano biria asensemo ya Kenya Premier League chingaki boro byagoseretigwe lituko lya Jumamosi. Gotigana na yotosoe ase enkoyo ase ebinano biria via World Cup 2026 mwancho muliranga tabunga ebiro bya toyere kolende nincho kumanya aso emingona timu ya Harambee Stars yasoire ase ekambi bene ase emenebyo bya World Cup 2026 qualifiers sibago chikosolia egosoli yabo entanganike gima amo nense ya Gabon negati yalia gochiko kumanya chikoraga chinsa isato chabo mugoro bakuru
boronde korwa ensemo ya Emanyie chigosori narayo na kwaliganetie korwa Victor Sultano bangirwa butambe ipo siku tuzideshenia mongoro taikorara tumera ne chinsesto. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota gitutumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo erioto akire n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime Biamono Victor Obangi korwa ase Emanyie chigo solindo che nga chitimu che usinjigere tokoba chigo kolya bya. Tegima. Mwancho murgereri totai tokorere gaiga Emanyie Jumatato enseye masenchira ere yobekirano korenda mangi tokwariganire ti ayora chikonyora so bekirano inde chikoraga chinsa isato. Biamono asabali bagana tokosanga amona into getara ase mitandao ya itoli tangani pi Facebook Ndizi TV News Digital nabo getara ase nsema YouTube Ndizi TV News. Ase website ya ito nabo ya samoetra www.ndizitv.net tugendere gukumanya buna watakakorwa se chinsinyo au Joshua Auta na yatobotera nere gwetera somero bimanyirira terane ngoro kwa Josephat Amisi Petra Mukeira na rene kya chibicha nerio gicha wekerere terane Everline Osero tuaruburgereri burubya